Di ko kaingatan mang bia landingan kai ni simple na tawakan umahan. Ana, finish na. Assalamualaikum mga kaway, klaro na biaon na bia way maisip na mo content biaon sana iba ninyo na dia kami bia mga tumambay-tambay, mangita-ngita dahil di ako sin landing ini. O, landing sin mapun mga kaway, klaro. Kita nyo naman. Peace. Na yari na mga kaway, klaro yung bia view sin bia landing ini. Na yari ang pa, may tawon na bia. Tawakon nila Budliran. O, min bia budet yung pagtawon nila Budliran. Sa soon, kalu makasakat na kita pa, mao na upuhon. Okay. Sabi, wa isa manu si mga sapiran di ini. Minsan bia, tumang sopa makita-kita bia, kuan ini, na asubuhon tamaan sila. Ang mga subo. Asubuhon tamaan bia, mga kuno yung bia, dumatong yung plane, mari. Oh my God! Wow! Pati ko kaingatan mang bia landingan kai ni simple na tawakan umahan. Ana, finish na. Na, may takaw, J. Asubuhon ta. Ay, ikaw na. May takaw, Toto. Na siya na muna asubuhon ta. No! God, please, no! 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 Ngan mo to. Namyo ka mga kaway, klaro. Maluman. Tawa ka mo kaway, klaro, sin bia mga wa lumingkat isab. Minsan lang tayo bia wala pa siya na siminto sa lingkat na kumani sa lang ta. Yeah, boy. Siya ing pasalan. An kanda ikaw, bigla na mutawan. Masakit para kaku, in baran ku, liu pa mu. Makuyag pa kita, awak tu sinaglalasa. May takaw na pina. In lasa liu pa mu. Aku na sadya in lasa. Aku na sadya in gulgula. Pagkahinapusan, magambuk kita. Aku na sadya in magalga kay mu. Aku na sadya in ukumi. Pagkahinapusan, aku rayud mu. Pagkahinapusan, aku rayud mu. So, gato na in video na mo, hau po na video man natod kami ni sana. Inshallah, kalu masakat na to rin biya, kuan yon. Masakat na to in Budliran, pagyanon nila yon. Kami pagyanon nila in Budliran, inshallah. Gato na ni kayo magpawa sin video. Abangin nyo na sadya. Oh.